Ndifuna uku-eda u-7.056 plus 605.7 plus 5.67. Xa u-eda ke ngoku ii-numbers noba zeziphi, ufuna ukwenza sure uba ulayina up ii-numbers ezifanayo endaweni enye. Xa usenza ke ngoku nangee-decimals, funeka wenze sure uba ii-decimals zakho zilayina up, ziba sendaweni enye, enye iba sezantsi kwenye. So uzawuba no-7.056, bese le inamba yam yesibini ngu-605.7, nayo ndizayibhala apha 605.7. Uyazibona ii-decimal zam? Le inamba yam eyokugqibela ngu-5.67, nantsi nayo ndizayibhala apha, nantsi. Yabona ii-decimal zam zisendaweni enye, ii-units zam zisendaweni enye, ii-tenths zam zisendaweni enye, zonke ii-numbers zam ziyehla enye phezu kwenye. Ke ngoku ndingakwazi uku-eda. Masi-ede ke ngoku ezi numbers zam, ndizawufumana uba impendulo ngubani. Ufuna ukuqala apha kweyona ndawo enenamba encinci. Uyabona sinee-tens, hundreds nee-thousands. So ke ngoku siza apha kwii-thousands. Ufuna uku-eda ke ngoku ezi thousands kwezinye ii-thousands, kodwa azikho. Ungayenza le nto ngeendlela ezimbini, kukwehlisa lo 6, okanye ungajonga lo 605.7 uba uyafana no-605.700, ngoba ukufaka oo-0 emva kwenamba yedecimal ayitshintshi into, inamba ihlala ifana, ilingana nayo noba oo-0 bangaphi. Ke ngoku uzayenza nakule nenye ku-5.67, umfake abe ngu-5.670. Ke ngoku xa uyibhale kanje, u-6 plus 0 plus 0 ngu-6. Uphinde ngoku uzawuthi 5 plus 0 plus 7 ngu-12. Ke ngoku njengoba ingu-12, uthatha u-2 uyambhala phaa kule ndawo ye-hundreds and ukherishe u-1 wakho. U-1 plus 0 plus 7 ngu-8 plus 6 ngu-14. Ndizawubhala u-4 wam phaa, ndikherishe u-1 wam phaa aye kwi-units. U-1 plus 7 ngu-8, u-8 plus 5 ngu-13, u-13 plus 5 ngu-18. And then ndibhala u-8 wam, u-1 ndiyamkherisha ndimzisa kwezi tens. U-1 plus 0 ngu-1. Uyabona u-6 wam lo akananto yokum-eda, so ndizambhala phaa u-6, ndiyamehlisa nje, ndimbhale apha ezantsi, ndibe nantsi. Ke ngoku awufuni ukuyilibala idecimal yakho, uyifake phaa. Xa uzi-eda ezi numbers ufumana u-618.426 okanye u-618 and 426 thousandths. Sigqibile ke ngoku.